Arphuh brao Jerusalem wo sdehsa ye Olib mphang blung hathái yo tongnaima Bethphage para wo souhphuh khe, Jisu bini sichu chlangnoi no thohoih ha, Nrao ni buskang wo tongnaima para wo thanng di. Souh ye khe gáda maha khuntha wo kha ye tong yagmo no mai ye nai. Bsa pho loge wo maha tong ou. Abo rao no kheng ye aini thing yo tuibi di. Keha suh nrao no mungha suh saruh khe, nrao sa di, Chubagra abo rao no samung nang yag mi se, hing ye. Akhe bung phut khe kheng hoih nai. Bo khe duari bai sa yagmo kau pungnima ong mi sei. Zion ni bsayouh no sakhnari di, Nai di, nrao ni raja le nrao ni thing yo se souhphai ye tong ha. Akol kchangma khe gáda sahka wo ká ye, pocha hornaima gáda bsa ni sahka wo ká ye phai mi. Sichu rao Jisu sa ye hoihmo dei thannglai ha. Brao abo gáda bai gáda bsa no tuibi ye, abo rao ni sahka wo brao ni rri rao phengsa ha, akhe bung abo ni sahka wo ká ha. Usom rao bsing ni gbangma brouh se brao ni rri rao no lama wo yehinglai ha. Tre being khe mphang mdeih rao taingkhrai ye lama wo yehinglai ha. Arphuh usom rao bsing ni buskang wo hingnai bai yakgu wo hingphainai modon rilai ha. Dayud ni bsala Hosana, Chubagra ni mmung wo phainai palnang se ong ha, kchuha wo tongnai Hosana. Arphuh bung Jerusalem wo hah khe, doli manang wo hurchao khe ong ye thanng ha. Bo brouhba sbo? hing ye salai mi. Akhe usom rao sa ha, Bo le Galili ha ni Nazareth para ni phainaiha duari Jisu sei. Takhu rao, bo khe Palm Sunday ni Bible kautang rao sei, nrao kaham khe nai ye pore lai di, khnai ni baoh panda wo joto no ma siri ou.